Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokchari ngasi muglobirasi Tingkhanggi Leirang kulamdoi suba tangka punsibagi wadu tabada laizadu mamittu khanglaw thoklaga yaliba fi matektuna machin banduda giri giri tak thoklaga khoisauna na hairai he ngawba break phabubu chinban phanabra handose ai chatke machin du paisilamlaga punsibagi lengjimduda khangin inthoklamlaga thongdu hangdoklaga yam thuna thoki laizagi chamcham jaba matawduda punsibasu nokfet tawraga makhutuna thamoi mapaduda thamlaga hey nanglam henmeliko tumina leyu anghang macha se kem khangjade champutni control khato hauji haramni do tahobu natro Laizasu mayamangdadi masadu normal tana thorai memthoigi manakduda tapna famthai memtheidu laizadon silaga Laiza wari sanabalurabo Laizasu tablap khumlai lori Laizagi wadu tabada rasisu nandodon silaga Moi baba aikhoi imosi puraga yumda chatlamlage matamse thengkhri lamsu lapanina thengna chatpa yaroi hoi hoi pochai leibuna kamdauba yum yoraga khanaruragi inamohi islamgani memthoidu mi oina thadabagi mawongda hairakpoduda memthoidu sunilda haifet yenglai sunilsu kaishum khanganu haibagumna mamit kublai nandosu taunariba irangdu khangladuna Mandomcha yum hek yobagane noi kana kana no pot lebiru chalu yani makai thujinsi lamsula panina ngana chatsi aduga rasi imaugido sana likondu sana asing mangakta tawgadamni ko Nandogi wadu tabada laizadu mamittu khanglaw lawthui masada sana ama phabu sidabanina ikaibasu fauzai rasidi nandoda mamittu fairap yenglaga khumningdana khumlai aikhoi chalasi ko memthoi mauga thokminaro Asi hairiga rasidu fukhawgalaga chatkre lairiba mayamdu rasigi mawongduda amana amada yengnai ahenbadu famlambadu fukhawgalaklaga indumcha chanab torasi Tanjaduda punsibasu wasrumdagi thorai memthoina Laiza chalaslaw sana nangdi kamaina tawba Punsibana khumdringai leisembadu sat khumlai Kengbude khugala minaragi Laisembagi wadu tabada punsibadu mamittu faini yenglai haipa sai haibagumna Hoi adudine aikhoi chalamage ko Masi hairiga memthoisu chatki laizasu memthoigi matung inaduna thokminakre Laizana mamai luktaraga thokibadu ubada nandodu macha ningol yawdabaga nushibana lori machindu haifet jinglaga nokladuna Chawba imaushi masakna phajariba ing tapadana icha ningol naga yawdabaga idi onthokna nushikre Chawbudu nokfet tawi punsibasu leishembada mitta kublai sunildi punsibagi makhut asokpadu yenglaga Sana nakutudi kedore Punsibadu kaishum thawshadana khumlai Ngarang thangla sokibani Nandodu ngasai makai marang tawringai uhaudre sunilna hairakpaduda khangyenglaga Sana kamai tawrino kayam sokre Kitang sokpani Asi hairaga punsibadu nandona makha tarakdringai laisembaga ningthemgagi manakta changsilaga Aikhoi sim chalase irang fate gari dagi mung chong thordi ai lefam khangde Laisembana chaningla ani asumrumda kai kai lehuri yongru chalase Hoi ningthem nang asidi chaluranu hayeng chalo Asi hairaga punsibadu chawbada muk ansilaga Kakasu changba yadu natro Yani luhongbasi yam thujingadaba oiragana amuk paithorake Punsibadu nokfet tawraga Hoi adubudi ngasi hayeng sta tabrasu kanana khangbano Laisembadu punsibagi lukhamduda fak tharaga Ikai khangdaba maithaba wa makayam tarakjingai asomrumda changaslaw Asi hairaga laisembana punsibabu chinglaga chatkre nandosu macha singi matawduda thik nokladuna Chawba angang sing puragane kharangane eklaw lamdo angang nati nangsu khanglibaduni Hoi sir Aduga Sunil chatkadaba mido nangna khara silu nupi mayumdu kharadi jutchade adu oirasu ichana thawai tana purakpa imawni aina khangna amagisu chang tadanaba loina honagani Hoi tacho adudi yum chanaba tawsi Ashumna mayamdu yumda hanarakle
Asumna Laija hoisu yum yore sumangna gari du khami Laija di yum da ubada masada hangoi jaba fawi asuki matik masana na saba yumni yamna su fazai mamittu kuptaba makai yengi gari dagi kumtharakwa faw ikai jai Rasidi gari hek khambaga Laija na hanna yenglamdana kumthakrabani Memthoi du Laija na tumina famlaga leibedu ubada Haima Laija kumtharo o ikai runu imosidi Laija sutapna kumthara e Memthoi na lengon biraga imungda changminaraktuna punsibagi room da pushilai Memthoi na Laija aise punsibagi madom chani imosidi koirunu sanagi kani sidane ngahak phamlamu ai phiroga leiba khotpagi ichegam ta khanarukige Laija sumong hadena khumlai hoi dumcha Memthoi su thokre Laija su sofa du da oina tapna phamtharaga wakal da sukhali Kaino moi mama sibu miting na yengama kaino mitau tawida mandom chaga manade indom cha sidi icham chami ina khunba pesa paibagi haunabi mi bu hantana yengba man miting ni magi se asiguma mafam sida ai leiba ngamloi talam jingmana aibu lana khanduna aibu inthok pirabasu lairabi padugi yumdada thamoi se pena kapchaduna punsi chupa lelurage Laija duma pi tara e talam jingba nang su pau si taram lani ko nang kari oiram gani ai ta sing lan da bani ko talam jingba ai nang manushi ai kanada su ai gi nushi base pithok loi pangan son binu pigi mapok oiru bana ai mangon da gi lithok pangam kitabani ai bulana lobinu ko talam jingba ai lan da bani Asi hairaga Laija du hi kapi asom dasu luyum baga thabaga du upai leita sanahagi thabak mafam da lai Thabana kap tuna semjim chazilaga aranba wari kaya sanahal da wari pumbali rami wari do tabada sanahal du saubada mai hauri sanahal na luyum babu themjeli kari tausige yumda tanarurasi haiduna yumda pulap haithaminara Yum yori thonggal da gari kham kiba makol da tabada Ningthoi du imung dagi chenthora thaba hoi mari changlak ibadagi marakta Laija yaurakpa udabadu da taha tahang lai Ma ichidi thaba se saurapna khumlai Nachi gi wapalakanu ma yamna taw ngambi nupini pharaga chenbo oiramdre masana yana chenbo oirami nupa dugi mi changlaga aikhoi bune sa santan bagumna talak ibani Mama gi wadu tabada Ningthoi sungakna Kaino ima aikhoi chedo masana yaraga chelini haibro Ho mani ye nangi na chedo angakpini napaga igagi kari sukhanba mi nate mane mantri machani haibaduda nungairani khandunune nupadugi mi changa hore Ningthoi du mama gi wadu thajadana Ima ichena masana yana chenbani haibasimadi ai su thajade nupaduna namdana haihan soidna oini Ho thajadaba tawganu nupaduna haihan bo oiradi police ki mamangdani hainaribadu Ma asengba haiba yadabro masana yai haina hekta khumlaini Handak Ningthoi du tumina laikre thabasu makha tarai Ngaiko Ningthoi pau hanbala amra la ame gari ahumdum la ame kakaga wari sana kibani Sanahal du handakti tablap khumlai Nang kakana kari khumkiba Horen ngana tilona haigibani Laija thilakani haibadu tabada luyumbadu sauninglambadu khitang fathai chance amadi leiri khana nokfet ka tawjai Makoinadi kari hairami Nganna thilakani hairami moisu ima halakpa fana kuina ngairambani halak mandabadu da chatkibani Thabasu khonjal kantakna hairai Moigi mantri machadu aikhoina pamni kaina khali maline horen thimda thilakisanu khangani drama Sanahalsu khoshaunana hairai Ma yumda lakta lakishanu aina tawbudi yung mapa aigi mayokta lepa Loyumba handakti mamani yarishini horen hekta puko ai khoidau yamna sauri asida tholakpa apapatagi daita khudimak aina thengnagani Loyumbadu masadu haifet phalap tawraga Phare mama ine ai amu chalage horen Laija thiladi fai karigumba thilaktaba thoadi aina tawrakpasu yung Asi hairaga Loyumbadu thabadon silaga Ine asai fakta ai wamta haige Asi hairaga Loyumbasu chatkre thabasu Loyumbagi matungda inaraklaga Kari tana kisi habanu Loyumba Ine
Handang matang se ai mi gi mamang yam chop kadori aduna ima hoi su khangnarak tringai da laijaboi gi khuta horin maksino aduna tragadi ine da changkhiba paisa mayam da loina handok pirakadabni thabadui khangkhangna ha asi hairam laga loyum basu chatkre thaba su lepliba mafam duda machi lengba ngamde tumina leptuna lehawi laija chen khre tabada sakhi di harau bada lore pausi macha nupa duna taraga oigadaba fibam dudi kari su khanbiba natte laikai gi thengnaba mi khudingi nungai haiduna wari sai lamjing basu pau du tabada angau bugum yumda halai tainafam khangda magi kada khiliba upudu thugai ba horai sakhi do chensilak laga lamjing babu khamdoi kari noi bungo nangna tawrisibo nupi duna henba pamduna chatkhraga nangna upu thugai raga phagadro ai yam yengning diko chen khre aikhoi di harauri bane ma gumbana su ai gi jabu mirai basai ma su aikhoi na sung pam pam de lamjing badu laija chen ki bagi wakhal nungai tana leiringai tuda sakhi gi wadu tabada hena saugalai ima nang di penbra nacha gi thamoi se machet tana kai basi uraga nang penbra nang laija se yam pam da banatro laija do masana yaraga chen banate nupa duna pharaga chen bane laija na ibu thadok lamlaga kisum chatloi laija na ibu yam nushibane chelurasu ai mabu logani lamjing bagi wadu tabada sakhi du mamittu khanglaw law thoklaga isau tawrai kari leisabi ori ngai da phapam da nupi do mau oiraba mi gi nupi du nangna yumsigi mau oina pushira kadoriba lamjing basu ngamnaba khumlai mau oige shanu macha lege leishanu mana boigi da maklep daba ai laija blokshin gani ima ai gi nushibase phagi nate aikhoi ni nungsinari sisu ngasi ngarang khaki wa nate ai ma ga kaina bangam loi mana kari gumba ai bu thadok tuna chatki bathokladi ai ma gi mamang sigani handakti sakhi do kira male tumina laikre lamjing basu makha da ngek famtharaga thawai chakna kappi asom de sulai jadu yumde hek yorok padagi punsi baga thengna na batanja sungfang phangkhidrei punsi banupi chele tabada laikai gi amadi khara naksina loinaba kendragi mi ayamba loina lakpana mi itat tatte mau yengba lakpa mi makhaiduna mau fazai hainabadu tabada rasi di khoidaudu thitpada loirabani firol chaklon leiba khotpa ma amatta yaude memthoiga shunilga na koi chen duna soidana basinba langba hotnari chawbagi macha nupi ani du sulai laija su unglaga leitre wakhalda tai khandre yumte yoradi khanduna nokningdrasu mayam mamangda harau lei nungthil nungdang wairamdu mayam losinaba loiraduna chatlamdai matam yausilakle memthoina mayamdu thokhankhraga punsibabu kaushili punsibasu thongdu lok tawsilamlaga prap changlai laijasu famung machiduda famdaga leirami punsibasu laijada munna yenglaga nakandura tapna famtharai aduga khonjeldu tablapna yam fajaine ai yenga muchase laijadu tumina lei wahai ama faba khumlakte punsibasu makha tarai phajana chaluro yam thuna inak tong lauko laijadu hoini maini hairamdana fukhawgalaga gam chatpa hawi punsibadu laijada mamittu khujilaga yenglaga khonglei thuna laijabu tanaraktuna tungdagi laijagi mokhwangduda sat konsilaga khurumdabida chatkhiba yar yam haujanu nayumda thindana tokani laijadu punsibana haridu tade yum yawningbana masadu ngai ngamdrei punsibagi makhuttu lokthoknaba kanna hotnai punsibasu hena chetna konsilai laijadu machingadu sukladuna thado ayam hainade mayam loin thoknakre punsibasu thadokti makoktu laijagi lengjumdu danga tharaga khurumdari thadoloi chatpasu yaroi laijadu punsibagi mataududa sauningbana lore punsibaga manaba yararoi khanduna khuramge nangi khutsi thado adudi punsibasu tapna thadoi laijasu mamaidu sat onthoklaga makokdu sat nontharaga punsibagi makhongda natabi makhutuna makhada fathenglaga yam thuna hogalaga thongdu hangdoklaga chatkre punsibasu nofret tawduna lehauri laijasu punsibagi khutagi nanthorakle khanduna sorama sangna hondoklaga makhada kumtharai mayam loina gari kanarami memthoiga chawbagi machanupi ansuga makhada ngaiduna lerami ansuna inama dachawda khurum lamabo laijasu makoktu nomlaga memthoina mu hairai phare duri thos lawa laija ashumna mapanda thorai laijana mangoldagi kumthakhibadu punsibasu balcony da leplaga nokfet tawduna yengi
Sumangda gari khamlidugi manakta yaubaga Memthoina Ansua mamangi gari sida nanamaga noi kaminaro aidine iche hoiga tongminaraklage Hoi mama Ansuda laizaron silaga Inama asi mamangi gari sida oina tongorslao Hoi Masti hairiga Ansuna mang tharaga lai maningi setuda Ansudo kakatli laiza sukarake tawi maningi setuda phamlambi lekaigi leisabi amana Inama mamang doina tongbiro horen lambi khangdras tangnaba Laiza sumaka tarudri mamaidu fat leithoraktuna mamangda tongnaba khongap amani thangi thongso hanglaga leirambaduda tapna kakhatuna hek phambaga garigi thongdusu mapalomdagi thingzilai Laiza su khangpre khangi mamitu tradra khaplaga machinda tablap soli Kananu thonga thingbirei sibo onthokna nushikireda si yoradi yum soiduna yorani Gyan tari haibugum sora sangma mohondok makoktu situda ngathai gari thoriba nupaduda suking yengde Laizana gyan tana famkibaduda gari dusu thauba hori Laiza su gari tongbanu makok ngaurakpaduda mamitu tapna uithaki Ashumna lakpana Laiza hoigi khun yauri Laiza su mitsinglai mamitu thoknauromdo onthokduna nakande yenglaga sumlai Laptopna khongnang makhongda lamjingba famlaga leiribadu ubada afing afaigum fuk haugatlaga Talamjingba Lamjingba su gari gi light mangalduda famlambadu fuk haugatlaga lakliba gari duda yenglai gari manungda Laizana mamangda tonglaga laklibadu ure Laiza su wakal inkhan khanthadana Gari semta khambiuba Gari dus sat khami Laiza su hatu thongdo hangdoknaba kanna honai thongdu su masana sat hangdorei gari dagi kumtharaktuna kapli Talamjingba Lamjingba su Laiza da munna yenglaga Laiza gi manakda changsilai Laiza su kapli Lamjingba gi manakda chansilai Lamjingba gi manak yoramdaidu tungdagi Laiza gi khuttu khangfa farakpaduda thanglamba khongthangdu su chaplepi mamaidu sat leithorei